Taparadema dirita, martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Horas selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Nunga masuk kita tu minggu Misericordias Domini, namar lapatan, gok asi ni rohani Jahoba do sandok tanoon, imanagabe songon pakatidakonon ni par psalmeni, na poido dihilala akan naporsai, asi ni rohani debata ni sandok portibion. Topik mingguta ima marhapusan tu Jahoba mahamu, ima nama nosoi asalam hibur rohata, maka posi debata di sandok ulaota. Atong tapujima Tuhan debata, marende mahitasian buku ende nomor 10 sada, ayat sada 2 dohot opat, di ayat opat laos jongjong mahita. Marhite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadiana tumopalangit dohot tanoon, amen. Gok asi ni rohani Jahoba do tanoon, marhite hata ni Jahoba do menjadi langit, marolop mahamu ale akapartigor, mangasahon Jahoba talup do marende akan na ujur maroha, haleluya. Haleluya, haleluya.
martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mulyate dohami tuho, ala ditaluhon ho dosa dohot hamatian marhite-hite hama matemi, ala disondangi ho tanumanami, asa mapakirimo na mangulu hami ala ni haheonmi, dang pula mabiar hami mida hamatean, ay ho do ulu nami, ruasmu do hami, di pausat ho do hami sian holomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor seon na mangulu, pay masahat hami tu lambungmu. Amen. Tapujima Tuhan, mari TND nomor 128 ayat 2 dohot tolu. Patik ni debata dihita di minggu Misericordias Domini Sadarion, ima na tersurat di Sada Tesalonika 5 ayat 10 walu. Mandok mulyate mahamu siala saluhutna. Aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu. Amin. Marinita sian buku ende 424 ayat 2 dohot 4, di ayat 4 laos jongjong mahita. Terbang cekelmu
ampuni ma dosata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sahatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamateani pardosa. Mulak manian parjahati tumadi kondalana. Asa mangulu ibana ido di pangido roham. Alani umbahen hupangido hami. Tasundati ma toru-torum asa unang mangunai be tuhami. Sai sisa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringotu hasisaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu au sandiri manilesei aka pangalosim aka ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Asa ngapon ma di debata na diginjang. Amen. Marende sian buku ende 440 sada ayat sada. Hata ni debata turpuk epistel di hari mingguon. Tersurat di pangkapon 5 ayat 10 sada sahatro di ayat 14. Dungi mamereng maau, gabe hubege masongon suara ni torop suru-suruan maliang habangsai. Nang suara ni aka parngolui dohot aka sintuai, ya torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Gabe hubege ma suara ni nasa na tinopa, akana di banua ginjang, di tano, di toru, ni taro, di tano, ni ro, di na laut, tung salutna na di bagasan akai mandok, puji-pujian dohot hamulian dohot hasangapon, dohot hagogoon ro di salelengna di ibana, nahundul di habangsai dohot di biru-birui. Ido sahatna martua do aka na tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amen. Tapujima Tuhan, marite ende nomor 574 ayat sada dohot 2 di ayat 2 los jongjong mahita.
ditangkon ma hapor seotai, songonahin natinakon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea dibata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tu pumalangit dohot tano. Au porsea Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, imana tinuboni si Maria, nagabagabensan ton di perbadia, andorang sohubuhan, ido tuhata, na tumau na bernet, di paumani silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua turu tanom, na mulak mangulu di aripa toluhon, nama naik ke surgo, laun dulu tu siamun ni debata Jehovah, amanai perguna suatu dosani, isi mai bana paima mulak sogot tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate, au persea, niton di parbadia, jalarong sada huria na badia, Kuriata panala Kristen akan nabadia, dot hasani dosa, dot tai namando, mulak mangulus sogot daging halak nong mate, dot hangluan na sorasu. Sabagema tikting kita di Minggu Sadarion. Shalom. Warta Jemaat Minggu 1 Mei 2022. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah Minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang masing-masing secara live stream. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu kami ucapkan selamat datang. Tidak ada yang memerlukan pelayanan gereja, HKBP Bincarung. Oras Madita Salutna. 1. Nama Minggu. Nama Minggu hari ini adalah Minggu Misericordias Domini, yang artinya bumi penuh dengan kasih setia Tuhan, dengan topik Minggu percayalah kepada Tuhan, marhaposan tu Jehovah Mahamu. 2. PHD Sektor. Diberitahukan kepada kita semua untuk hari Kamis 5 Mei 2022 jam 19 WIB akan dilaksanakan pertanggihan sektor secara onsite dan live streaming dari Gereja HKBP Bincarung. Untuk itu mari kita ikuti acara pertanggihan sektor tersebut. Dan untuk topik bahasan PHD sektor diambil dari 1 Raja-Raja 17 ayat 17 sampai 24 dengan topik Wasoni debata na pangaluhon. 3. Kegiatan Pasca Pareon Kategorial. Diberitahukan kepada kita semua anggota jemaat HKBP Bincarung bahwa besok hari Senin 2 Mei 2022 akan diadakan acara Pasca Naposo bertempat di Pasir Mukti Bogor. Mulai hari Minggu 8 Mei sampai dengan 15 Mei akan dilaksanakan kegiatan Parheheon Perempuan HKBP Bincarung dengan perlombaan vokal grup 6-8 orang dengan lagu Songon Lali Habang. Lomba martumba 8-10 orang, lomba masak naniura ayam gota 4 orang, ikan naniura ukuran 1 kilo per ekor, jumlah ikan dan ayam bebas karena semua bahan disediakan sektor dan hasilnya akan dimakan bersama semua sektor setelah selesai penjurian dalam acara makan bersama. Lomba berpacu dalam buku Ende 3 orang dengan bahan dari nyanyian buku Ende yang berhubungan dengan Hamamate dan Dohot Haheheon. Lomba merangkai ayat Alkitab 3 orang dengan kisi-kisi dari ayat emas, ayat tebal dalam Bible yang ada dalam kitab Injil Lukas. Demikianlah kegiatan kategorial di gereja kita, semoga dapat berjalan dengan baik dan mari kita dukung bersama menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaat. Atas perhatiannya diucapkan terima kasih. 4. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP Wilayah 4. Pada hari Senin 9 Mei 2022 akan dilaksanakan sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP di Wilayah 4, yaitu Distrik 8 DKI Jakarta, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Distrik
18 Jabarteng, Distrik 11 Bekasi, dan Distrik 21 Banten, Distrik 28 Deboskap yang dipimpin oleh Eporus HKBP dan tim kajian sentralisasi keuangan dan diikuti Pendeta Resort, Bendahara Uria, para tahun bertempat di Balai Sinta, Jalan Laksda Adi Sucipto nomor 88, Catu Tunggal, Daerah Istimewa Yogyakarta. 5. Pelaksanaan audit keuangan jemaat. Diberitahukan kepada kita semua, warga jemaat HKBP Bincarung, bahwa pada hari Sabtu telah dilaksanakan audit keuangan HKBP Bincarung periode Desember 2021 sampai 30 April 2022 yang dilaksanakan oleh Badan Audit Jemaat HKBP Bincarung, dan hasil temuan audit akan diusahakan untuk memperbaiki proses pencatatan dan pengelolaan keuangan huria yang akuntabel dan transparansi. 6. Himbauan kebersihan dan ketertiban ibadah. Berhubung karena koster Mas Hadi sedang mudik lebaran sampai tanggal 14 Mei 2022 yang akan datang, maka kami majelis menghimbau supaya kita semua menjaga kebersihan gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan, dan jika menggunakan peralatan gereja supaya dikembalikan ke tempat semula. Untuk menjaga ketertiban dan ibadah Minggu jam 10 WIB, maka kami menghimbau agar kita semua berusaha untuk tertib beribadah, dan juga bagi orang tua yang membawa anak kecil pada baktian jam 10 WIB supaya menjaga ketertiban anak-anak kita, terutama yang sedang bermain game dan lari-lari, sehingga tidak mengganggu kekusukan ibadah saudara yang lain. 7. Selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 1 Mei sampai 7 Mei 2022. Firman Tuhan berkata, umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Amsal 3 ayat 16. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 1 Mei 2022, jumlah penerimaan Rp37.701.000, jumlah pengeluaran Rp24.785.100, saldo surplus Rp12.915.900, saldo minggu lalu Rp546.950.255, saldo per Mei 1 Mei 2022 Rp559.866.155 di luar deposito huria dan dana perizinan. Demikianlah warta minggu kita hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema ende pujian sian kur punguan ama HKBP Bincarung.
Tapujima Tuhata Mari TND nomor 222 ayat sada. Uhud papungu pelean sada A sada B tu hapurluan ni operasional gereja. Tu caloni Tuhanku, hubungan diriku, ibadah rajaku, si gombong rohaku, sai guru di Mita di minggu tasadarion di mana tersurat di Pesalmen bidu opat
Mamukan sian ayat 2, sahak rodi ayat sia. Ucaha madihita sian hatani di batata pai hutihu ma di bagasan rohat tabi. Saya lusi ma awale di batani hati goraku, ia hujau ho. Jala palubang au juppa hagukotan. Asi maroham diau jala tangihon matang yakki. Ia hamu pinok parnicolma. Sadia lelingodo lea rohamuna di hasala aki. Sadia lelingodo haholongan ni rohamuna. Naso hasea jala diorok muna gabus. Unang soboto hamu. Marhasurunga do di bait jahuba akka hasianna. Matua di tangihon jahuba do molo ujou ibana. Holsohon hamu hian ma asa unang dapotan dosa. Marhusari marohamuna dungro di podoman hamu asa sonak kamu. Pelehon hamu ma pelean hati goran. Dalam marhaposan tu jahuba ma hamu. Laddo akka namadok. Tung ise ma manupakko na dinggan tuhita. Alay ale jahuba. Say pasodakko ma tuhami sodang ni bohim. Odang do las ni rohaku dileoko. Siad dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang doaw upapea kuhut mamit tornok ay sasadahodo ale jahuba pasonangau maringanan ido sahat ni turpuki ujaha madi Alkitab manang bahasa Indonesia. Apabila aku berseru, jawablah aku, ya Allah yang membenarkan aku. Di dalam kesesakan, Engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kamu mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Ketahuilah bahwa Tuhan telah memilih baginya seorang yang dikasihinya. Tuhan mendengarkan apabila aku berseru kepadanya. Biarlah kamu marah, tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan. Banyak orang berkata, siapa yang akan memperlihatkan yang baik kepada kita? Biarlah cahaya wajahmu menyinari kami, ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita padaku, lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Dengan tentram, aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur. Sebab hanya Engkaulah, ya Tuhan, yang membiarkan aku diam dengan aman. Demikian firman Tuhan. Urian itu hatta nahina holongan gomutu guarni mingguta sadarion miseri cordias domini bok asini rohani jahubado tanoon. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Usukku majo tuhita dingolumona manginang heradidia ma inganan nausonang nasumonang dihilala roham. Adok kita nama rumur 20 tahun, adong nama rumur 40 tahun, adong nama rumur 60 tahun, adong 70 tahun, adong 20 tahun, lu bisa ni muse. Heradidia do inang, amang, inganan nasumonang dihilala rohamuna. Amang situ LDE di rumah katanya. Di dia muse adong do pesyak kita. Di dia nang di gereja.
Di dia muse. Di mall. Molo godak kepeng ngasonang goy mall tutu. Goy mangalangi. Di dia muse. Di pesta. Di dia muse. Alay molo mangihut to buke detai di dia dengan nasonang. Di dia dengan nasonang. Di surgo hasonangani buke di nomor 3 itu 50 tuh lidu ate. Di sini dok ingaran nasonang. Jadi waduh teh hera maralo do be nata pikiri do nata hasiholi molo tapadumu tunani dok nihatani de bata. Memang adong ngamadok di jauh nasonangan. Tongon nedok namang si 12 pasaribu naking. Alay godanggo keluarga ni halak Kristen nama dok rumah ini sudah seperti neraka inna. Dangarok kasonanga berarti. Alaniaha marsuali amat tayo inatai dang beres yana konna dinasehati tong mangalo ipodai dangarong masuk tutok na lomo na diula. Saya berusaha dunian asa Jepang hadam yung nalerong Jepang ujungnya adong na melarikan diri. Maka ada dana pe adong ko na melarikan diri sa jauh niya mong na. Kala niya hadang niya mabibana di jauh. Manang nasya ninong nga do parsoalan ni manang nasya bapak na nang apalatakas binoto si patalay. Adong ko na madok bahwa rumah itu bukan tempat kesenangan. Bukan tempat yang tentram. Bukan tempat bahagia. Kalau ido inangan naking gereja inganan hasonangan, nasonang di bana. Alay tabering dua te. Kudanggo jolma na memboikot per mingguon kan? Adong goy tahe di boikot. Olan sodomu rohana dohot. Rohani dongan netu rohana ba torsorobe bana. Jadi seolah-olah dongan nai na dilayani. Tim doa hinad do na sida alas sosocok be. Jangankan mengikuti acara tim doa. Par minggu pe bana tak kabe haidan. Jadi seolah-olah dia melayani timnya. Jadi hamuna kadongan marhite jamita minggu sadarion dia cari do hita marhite parpesalmeni. Adong do hasonangat di bagasan ngulu ni parpesalmen. Jepang ni bana do hasonangani. Alay hasonangani dang ditotuhon oleh tempat, dang ditotuhon oleh keadaan, dang ditotuhon oleh apa yang dia alami, tetapi hasonangani ditotuhon oleh apa yang dia imani. Ima hasonangan. Jadi di jabum molosonak ko unang bain hasonangamu ala tersedia segala sesuatu. Ala burju-burju sudah dijabon, dangi. Tetapi karena Tuhan ada di rumah ini. Tuhan sudah memberkati keluarga ini. Diberkati hatinya, setiap hati ada hati yang baik. Diberkati pekerjaannya, sehingga keluarga rumah ini mendapatkan rezeki. Karena Tuhan, ido haporseau. Jadi meledok di surga hasonangani sebenarnya itu bukan soal tempat. Alai soal ahado. Di mana otoritas Allah berlaku, diberlakukan dan itu yang menjadi utama, itu surga. Jadi bahwa itu surga hadir di jabum. Bahwa itu surga hadir di gereja ketika otoritas diterima sebagai penguasa tertinggi. Jadi melelok di surga hasonangani nang terlahui tatu soal tempat. Tetapi itu adalah perkara iman. Alana dang terluluak kita di dia surga. Memang dang idok dang diportibion. Alay mulai dok ko sesau malomoni roham sok ditang yang aliaman ami.
di Banua Tongon, songon na di Banua Gicang. Ay molo di Banua Gicang lo moni rohani debata selalu di Banua Tongon, tapangido asa saut berarti asa adong rasa tentram. Di bagasang ngoluta. Kamu nak kadongan alan itu di pesalmeno tabereng ma. Pemasmur sangat yakin dan sangat percaya kepada Tuhan. Seorang yang percaya kepada Tuhan akan menghadirkan rasa tentram di dalam kehidupannya. Sekalipun ia punya masalah, sekalipun ia menghadapi persoalan, tapi ia karena percaya sama Tuhan, dia mengalami tentram. Dia menerima hasonangan di bagasan ngoluna. Jadi itu bukan sekedar kata-kata. Bagian rangkaian yang disampaikan, yang dituliskan dalam kitab Mazmur bukan sekedar kata-kata. Di balik kata-katanya ada iman. Jadi pekerjaan kita pun hendaknya jangan sekedar pekerjaan. Biarlah di balik setiap yang kau lakukan itu ada iman. Tentu kalau ada iman, pasti pekerjaanmu berkenan di hadapan Tuhan. Amin. Itu moladong iman. Itu moladong haporsia. Kita bereng mamuse haporsia ni parpesalmeni tunaw bagas. Kamu nak kadongan puasa iko perlu botota manang basa iko perlu masuk kita tu haporsia no bagas. Puasa. Di boto hamu do sibolis porsia do tu debata. Porsia do setan kepada Tuhan. Di boto setan simbolisido, Yesus anak ni debata. Jadi di boto hamu do Yesus anak ni debata. Di boto hamu dia kamang inang. Di boto hamu, jadi dia do beda simbolis. Dia mah beda tah. Simbolis dakyat tuduk, uduk, jala taat tu perintah. Tu hata ni debata. Dakya malah ibana do naing mengatur anggoy rohanay kon hatana do naing sioluan ni Jesus. Mabidana. Jadi molo di bagasan hak Kristen oton, saya naing di bagasan rohatay do pe naing pasauton ni debata, berarti beti do hita. Beda-beda tipis. Nang tersinggung ngamanginang namarguar si beti ate. Aga puang taidok kon paditaido guarhu senarwan alay na istilah-istilah doi si pata muncul si anak kadongan beda-beda tipis beti ninna berarti gawe beda tipis do hita sian si bolisi alay molo halak na porsea betul-betul porsea kosaha do tu hauduhon tunduk bahkan marsobba tak saya ulam marsobba ay sobba-sobbado ima si Beelzebul madok unang pamate unang pangako na tapi ibana doon na lebih awal mangasagi Jesus anak ini bata parwa udah susah yami sobba ibana do tong Jesus alay di boto Jesus do tung sobba marsobba pa imana sobba-sobba si paletsem doi alanido diucat si Beelzebuli dipamasuk tuh kawanan babi tahro dihamatean na dia ngamar mati sebenarnya di banai si bulis alay gudang ko penamangulu gudang ko penamau taot saunari lau mangalului si boduton na di boto si bolisido ibana ditikki na telu alay dang ulo ibana mate konyol imaheba na say diela-ela ibana do jolma asa mangihut di barisan na asarong dongan narak mate sugut. Jadi jolma masasaran na nuaing. Kita masasaran na nuaing. Di boto ibana do lau tu hamakuan. Di boto ibana lau tu binaruk ko ibana. Alay berusaha do ibana asa unang mate konyol. Laos diela-ela manabuy ela-ela unna. Asa gabi dongan na. Ay sibulis dangulo ibana jolmaon alay jolma ulo do sibulison ima bukti na berarti hita nga gabi dongan na molosok ni hita
Jadi kamu nak kadungan hak Kristen otai porsea tu debata, marhauduhon tu debata, marsobba tu debata, saat tu namangulahon hatani debata. Ido. Jadi aham hatani debata dihita di minggu sadarion. Hatani debata di buku Pesalmenon adung do godang nanek si putih hatta. Alehudok majo salah satu dihita anak di dokod disi. Marhasurungat do di bait Jahuba akan aneasianna. Ini firman Tuhan. Ini perkataan Tuhan. Kalau itu kita aminkan, tetapi juga harus kita lakukan. Apa bukti bahwa engkau istimewa di hadapan Tuhan? Tungidok kamu senaking di ekonomi, pelehok kamu pelian hati koran. Marhaposa mahamu tu Jahuba. Marhaposa tu Jahuba mahamu. Ini perkataan. Jadi molo porsea hita tu debata, tak saya holam martangiang. Tak saya holam marede. Alai saha ikos saha do hita tu namar sobba do na mangulahon hatani debata. Jadi ya harus dipelehok ko di ngolum tu debata. Takulah pilihan na berbentuk fisik, na berbentuk hepengi. Alai roham dohot ngolum pelehom ma tu debata. Roham do dirim peleho tu debata. Ido halak na porseya. Ido halak namar Tuhan. Dungi hamunak kadongan tabereng mamuse di son. Aka halak namar Tuhani imanak nong mangulaho kata ni debata naung marsobba naung marhauduhon taruli manasida ya kapar saulian na berbeda daripada yang tidak menyembah Tuhan. Taruli manasida dia kapar saulian na berbeda na lebih banyak, na lebih tinggi. Sumurung ninna. Istimewa. Berkatnya istimewa, sukacitanya istimewa, kelimpahannya lebih dari yang lain. Ahado keistimewaan ni halak na porseai. Ima halak na mangulah kata ni debata, ima halak na marsobba. Molo keistimewaan na ima tangyang na say ditangi hod debata. Ido nak di do ya topat. Marhasurunga do di bait Jahuba akan aniasianna martua. Matua ditangihon Jahuba do molo hujau ibana. Bado kamanginang molo parjamita sahalak parjamita dang ditangihon ruasi jamitana buhado rohani parjamitai. Semangat do ibana. Mula ruasi sede-sede. Oki darupani kebi gumudang memang saya adong gue jularan wang namari sapisap adong deh alai bagian haret taut deh nai adong tim siluman dang masuk di daftar alai adong di si adong deh alai dang termuru kan nona kainata deh liba oh HP si saya inna adong gue CCTV atau mamerangi di sana ise majol mana mau deng bereng kamu bereng kamu idak boleh tapilo ni soni kamu nak kadongan tangyang na ditangihon. Ima hasurungan ya kana porsea. Na porsea naki, na porsea na dangsong ka porsea ni sibolis. Alay na porsea na betul-betul marsobba do mangulahon hatana mangargahon hatani debata di goluna. Jadi itu asa ni sosohon memang molo di luar ni tim do ibana marminggu ma. Jadi mulai minggu kita kan hadir di son bagian na mangargahot Tuhan ini. Mulai si pata peneng modho tinggal borat tiad di son. Kalau si pata itu kul demi firman Tuhan. Oh diulahom maka mangina. Nanti taulahom may. Igajal jo. Banot 20 menit nai padita siturus marjamita. Kamu nak kadongan keistimewaan na padua tabereng di son kelimpahan sukacita akan menjadi bagian orang-orang yang percaya yang melakukan firman Tuhan. Saja hanak kingai di ayat itu ayat waluate.
Ay dok dia pitu ay wal naki. Ladwak ka na madok. Ise mamanupakon na dinggan tuhita. Ali cahuba. Say pasodak kom matuhami sodang nibuhim. Sodang nibuhim. Sinar wajah Tuhan. Kalau itu dihadapkan kepada kita, maka dia akan diberkati. Maka setiap ibadah kita selalu ditutup dengan doa berkat Imam Harun. Ima pasu-pasu. Sai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hon madamena di munabi. Karena memang itu sesungguhnya ketika Tuhan menghadapkan wajahnya kepada kita, setiap yang dihadapkan Tuhan wajahnya kepada orang-orang yang pantas menurut Tuhan, dia akan dipenuhi kelimpahan berkat. Jadi moloro hita marminggu makana saya tak adop pun akan aposo ni debata nataha porsiai gabe perwakilan ni debata itong-atongan ni parsaurato. Tado pakon asa do pak boh ini debata tu hita. Selama beribadah kita pun diberkati dan pulang ibadah pun kita diberkati. Alai hasurungan niaka namar sobba doi. Hasurungan niaka namang ulah kata ni debata doi. Tidak musa naking dia balui gumodang dolas ni rohaku dileoko sian nasida. Halak na porseya namar sobba do namang ulahon dauduk tu hatana berkatnya melimpah lebih. Jadi unang saya diunguti hamu dongam muna heran na juk damar minggu siap bayon. Alai bahasa bayon gabe seolah-olah lebih sejahtera siak kami na ingate. Saya marunguti bana. Ayang go merenung boy mai, alai molo marunguti ada rasa perasaan tidak terima tentang apa yang ia miliki, tentang apa yang ia jalani dalam hidupnya. Aduh kesongoni, alai sonari hamunak kadongan, yakin mahita, porsia mahita, mau dalam marhauduhan marsoba mangulau katana hita, hidup tutu, sumurung do, jalot tamai sogot, jalot tamai muse, tal setia hita, dalam marsiot, maka porsia Tuhani. Kestimon na patuluho didok dison ima di ayat naparpudii mendapatkan ketentraman, tentram dalam tidur. Tidur itu bagian dari kehidupan kita. Dan arong jol manaso membutuhkan tidur di bagasangoluna. Nangpe saya tapasiding yan tidur na sa liling-liling na letong do sa hati tatu si musete. Ito kan? Alana molo do modding kata modum odding do yete monding do modding. Tapi tidurnya sudah di tempat yang berbeda. Bukan lagi di dunia tetapi sudah di bawah. Di dalam dunia kegelapan. Jadi ima hasurungan ni aka namar Tuhani. Asahamu nak kadongan di Minggu Misericordias Dominion. Nama bok asini rohani jahubado tanoon. Ido tutu. Bok do asini rohani jahuba di atas tanoon. Nang petabulus, nang pemasa hasusan, nang perong madoko dangbe. Heranong muru do. Denggo bengalo nga. Ay 2 tahun COVID. Yan ako kupe maulu wajari. Kesehatan kupe songonon. Lagi nuaing. Adong do sa halak siyan situata namar sahit na dirawat di ruang ACU. Bagasak parsahiton. Tabo maritang yang tak. Anggiat dilihat Tuhan. Kematian yang tertunda di nasida. Kematian yang tertunda berarti dia sehat kembali menjalani kehidupan. Alai sa guru di debatado sudi, sa guru di bana do. Alai hasurungannya kana martuhani, saya jalo onna do, saya taruli do nasida,
di bagasan nguluna. Alani hamuna kadongan tasukum madirita asongod dia hita namar Tuhanon. Molo hurang dope par Tuhanok ki, molo hurang dope par Tuhanok tai, tapauli ma, tapadenggam ma, tapaburju ma, tapaudu rohatta, jala barani mangulahon hata ni debata. Serius, unang margait-gait mangulahon hata ni debata. Alak namar hapo satu jahu barang murah-murahon, madele, apalagi mardadi, dang murah-murah. Unang murah-murah hita memboikot parsaurat tado debata holan ala so cocok kita turung atta. Sotung sogot dimuruki Tuhani hita. So tuau so gorohap tu bayad do. Ale bahasa tuau di pasoho parsaurammu sotung inna. Parsauram mahita tok tu ibana. Pemasmur di sini dia juga mengalami itu. Dia dikucilkan, dia di korban konspirasi, dicari-cari kesalahannya, tetapi ia tidak memboikot Tuhan dalam hidupnya. Apor siau doi, alai molodung sanga, masohot tita, memboikot tita, ada kapor siau doi, panguluyot tatu sibolis doi, ay nalomoro ni sibolisi madau hita, siya ni bana. Dan luar biasa do naking, edeni koramate parpudinai dang mabiar biau tuhamate yanin nate. Au naking dihudulak ku sengaja do dang do tamarede do majote halaki karo aku. Ama hakabi bincarong dang mabiar tuhamate yang. Toho dia kamang. Toho doi. Alai molo sia dirim doho pasti mabiar roho. Alai molo dunggo siya kapor siya mo madokoni. Memang kosoni dohita. Edak kolak kata ini dokoni si Paulus. Kristus dohang oluat diau jalalaba nang. Jadi song nedok dibuka detemu se hamatian parhitian lau manopot. Lau manopot. Hamatian parhitian lau manopot. Yesus ki kaido Jesus ngai dia nuai kerua memang disodo ibana alai nunga sahat ibana di ingaran nama noktong tahud dulibana di siamun di debata ama bargugo naso hatu dusani di kok kabukat ganu hari minggu maka tidak kapor siao di molo hamate ani molo korama dang mabiar bemate di Tuhan. Tetapi kalau dia masih di luar Tuhan memang masih takut mati. Kenapa? Kenapa kita takut mati? Karena dunia ini masih enak. Kapangi dulu diutang yang tak saya dileok kesembuhan. Kan kesembuhan memang kalau dungilian kematiannya menjadi tertunda. Berarti kalau tertunda kematian ta hape tadokon amatia parhitian lau manopok Yesus ki kebe tertunda do hitarak do Yesus. Akan naung alamar sahid neng mati nama ibana alai rotu padita rotu situ nama dok minta doa kesembuhan bitangi aku situ imato melum tabba umur na 5 tahun naik lasir rohana to ala mangulu ibana apa yang go Yesus sebenarnya bado te ngapingin ibana rak doh bawi diinganan na nama noktongi alay ala nitang yang situ na burjui ala nitang yang nipadita na burjui kebero suru-suruan ni madok ama lamartang yang situ ngapo lamartang yang paditai leom matuhan hamalumon alay roma Yesus liam ma alay agak digarut si majujungna asa neng hasa hatop ibana rak doho tahu alay saya ditunda hamu da bepuang terserahmu mak. Apa molo di bandara, molo dile pesawat sajom, terima do pehita, alai molo dung welu jom dile wado. Ekel lo pehamu, lo mulak matu silangit, lo mulak matu Medan, karena neng mudik misalnya, dimulai di Papua dile 1 jam.
Kudu perak marsiapapuan alai dokoma karena sesuatu hal dan lain hal yang tidak bisa kami urus nilai 10 jam. Bado. Atur gaur dorate. Yang nama doko nasahatok bihita mate. Daw. Alai buhado madalani nguluk kita songon halak na marhapo santu jahuba. Dang murah-murah hita marungut-ungut, mangungut-unguti persoalani, mangungut-unguti dirita, alai terus mahita marhapor siau. Tuhan selalu baik dan memberikan yang terbaik bagi kita yang terus percaya kepada Tuhan. Percaya melakukan perintahnya, percaya sujud menyembah Tuhan, percaya setia selalu melakukan kehendak Allah. Alania manginang songon halak naporsia hita terus mahita melayani di bata di bagasang ulutta. Percuma huamang di jabum, layani matuhani, bereng anak kami, bereng inatami itu pemberian Tuhan. Perjuho tunasida, perjuho inang di jabum, bereng anak kami, bereng suami, bulan adenggan, bain adenggan, layani, do denggan. Dungi parsorak kodo debata di tonga-tonga ni jaum. Nang dingolumpe songoni di kaparkarejuammu. Urjuhita. Talayani matuhani marhite kaulautai. Unang murah-murah kita emosi, unang murah-murah kita marhata kasar, marhata baraksi. Dewi bata manabadusat tado hita disi. Manabay uhum do itu hita alani pakulingta na songoni. Yang percaya sama Tuhan, melakukan firman-Nya, dia akan tentram dalam hidupnya. Itulah berkat yang istimewa kepada orang yang percaya. Amin. Martang yang mahita. Muliate madihwali jahuba di batanami di naungrap marparsauran jala marpungu hami di bagas jorom. Jala disulik kiti horu tuturuhanami di bagasam minggu sadarion. Asalam manadahami di diri nami. Poharo hami tutu makaporsaiho na salilingon. Satia dohami burcu dohami marsitutu dohami manang nadaw. Ali Tuhan parsitutuon ni naposom parpesalmeni. Ido gabi tiruat di hami. Nama suaraho na satok-tok kami marhapo satuho. Dalam mamalehot diri nami gabi pilihan na mangulu. Di sido lomo ni roham. Dalam muladuk kulahok kami. Tupang jala leonomu madihami akalas ni roha. Las ni roha na sumurung. Las ni roha di ngulu nami siap hari di hahi pason. Las ni roha di ngulu nami siap hari di pari anak konon. Las ni roha di ngulu nami sigian upari di akka ulaw ng parkarejuan nami. Majadi jala tarpaso-paso hami. Ali Tuhan sa itu gumahami toktong gurupi hami toktong asa toktong satia hami jala marhodukon ko tu bagasan lomo ni roham. Ali Tuhan nami di bagasan tikyon upasata mi tu siya nakaruas ni huriam. Akan di bagasan pardalanan na mangibati ak kaluat ng keluarga. O mana madungan yang masung-masung na sida. O mana mangiring-iring lakka na sida pataru. Tu ak katujuan taru ida mulak muse. Tu ak kabagas na inganan na sida bi. Ali Tuhan nami siya nakakeluarga ng ruas ni huriam na hingot tami di bagasan tikyon. Udang siya na sida na makirim di hahipason. Na makirim di hamamalum na sida siyan parsahiton na. Ali Tuhan tuhor pasaton namin na sida. Arisiturus tuhor pasaton namin ang naposong mama namin mang si Tuhan Tony si Majutak. Tung paso-paso na sida ali Tuhan. Malubang palua bolokon ucat sahit siyan pamatang na sida. Asa jupang lasiroha jupang hahipason. Asaro musin na sida makubasiho. Asaro musin na sida makubasi huriam. Asaro musin na sida pasahaton dirina. Makatidakon hasangapon hamuliaw ni guarmi ali Tuhan. Satu ho madang nato dinami di sadok ngulbit ni ngulu nami. Jalo jala tangihom matangyang namion. Wala di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin martangyak kami. Amen. Mari de mahita hut papungu piliata. Tuhan
tu debata do pakirimoki di tanah laut nang awang-awangi ibanado haposake totongo diramoti lakaki dorong bemaramana hopia debataki dosumarihon bosrohake sonang doa ibanado Tatang yakum ma pilihan na tapapungu. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Hodo hararwani saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo menggawi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parasya kami pilihanon. Pati bulon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Kuhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Kudang nisilehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami. Madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehon mi tondiro di pamataku hosadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahan itu ho naso usahatoku Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, idosa ni dongan na mardosa tuhami. Punak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ai holona harajaon dohot hagogohon rodi hasangapon saleleng nilelenga amin. Ulak mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jalai ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dokpakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Oras madita sa luna. Tu debata do pakirimoki di tanah laut
Pusluhan